Rabu, Februari 26. Jika engkau menyembah aku. Percubaan syaitan untuk merampas takhta Tuhan juga didedahkan dalam naratif godaan yang terdapat dalam Matius 4 dan Lukas 4. Dalam pertemuan yang menakjubkan antara Yesus dan penggoda ini, banyak yang didedahkan tentang sifat konflik ini. Di sini kita melihat realiti kontroversi besar antara Kristus dan syaitan, tetapi diterangkan dengan cara yang sangat jelas. Baca Matius 4 ayat 1 hingga 11. Bagaimanakah realiti kontroversi besar antara Kristus dan syaitan dinyatakan di sini? Saya baca ayat-ayat tersebut. Matius 4 ayat 1 hingga 11. Kemudian Yesus dibawa oleh Roh ke padang gurun untuk dicobai iblis. Setelah berpuasa 40 hari dan 40 malam, akhirnya laparlah Yesus. Lalu datanglah si pencoba itu dan berkata kepadanya, "Jika engkau anak Allah, perintahkanlah supaya batu-batu ini menjadi roti." Tetapi Yesus menjawab, "Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah." Kemudian iblis membawanya ke kota suci dan menempatkannya di bubungan bait Allah. Lalu berkata kepadanya, "Jika engkau anak Allah, jatuhkanlah dirimu ke bawah, sebab ada tertulis, Ia akan memerintahkan malaikat-malaikatnya, dan mereka akan menatang engkau di atas tangannya, supaya kakimu jangan terantuk kepada batu." Yesus berkata kepadanya, "Ada pula tertulis, janganlah engkau mencobai Tuhan Allahmu." Dan iblis membawanya pula ke atas gunung yang sangat tinggi dan memperlihatkan kepadanya semua kerajaan dunia dengan kemegahannya. Lalu berkata kepadanya, "Semua itu akan kuberikan kepadamu jika engkau sujud menyembah aku." Maka berkatalah Yesus kepadanya, "Enyahlah iblis, sebab ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan Allahmu, dan hanya kepadanya sajalah engkau berbakti." Lalu iblis meninggalkan Yesus, dan lihatlah, malaikat-malaikat datang melayani dia. Roh Kudus telah memimpin Yesus ke padang gurun untuk tujuan nyata Yesus untuk digoda iblis, Matius 4 ayat 1. Dan sebelum menghadapi godaan ini, Yesus berpuasa selama 40 hari. Maka apabila iblis datang, dia menggoda Yesus untuk mengubah batu menjadi roti, mempermainkan kelaparan Yesus yang luar biasa. Tetapi Yesus melawan godaan ini dengan kitab suci, dan taktik syaitan ini gagal. Kemudian, dalam usaha untuk membuat Yesus bertindak lancang, iblis menggoda Yesus untuk melemparkan dirinya dari atas bait suci. Syaitan memutarbalikkan kitab suci untuk mengatakan bahwa jika Yesus benar-benar anak Tuhan, malaikat akan melindunginya. Tetapi dengan membaca kitab suci dengan betul, Yesus sekali lagi melawan godaan itu. Godaan ketiga jelas mendedahkan apa yang iblis ingin capai. Dia mahu Yesus menyembahnya. Syaitan coba merampas penyembahan yang sepatutnya hanya untuk Tuhan. Dan untuk berbuat demikian, dia menunjukkan kepada Yesus semua kerajaan dunia dan kemuliaan mereka. Dan kemudian mendakwa, "Semua ini akan kuberikan kepadamu jika engkau sujud menyembahku." Matius 4 ayat 8 dan 9. Malah, dalam Lukas 4 ayat 6, ayat yang selari dengan Matius, iblis mendakwa, "Segala kekuasaan ini dengan kemuliaannya akan kuberikan kepadamu, kerana semuanya itu telah diserahkan kepadaku, dan aku boleh memberikannya kepada sesiapa jua yang aku suka." Sekali lagi, Yesus melawan godaan dengan kitab suci, dan sekali lagi syaitan gagal. Dalam ketiga-tiga kes, Yesus menggunakan kitab suci untuk mempertahankan diri daripada serangan musuh. Efesus 6 ayat 12 mengingatkan kita bahawa kita berlawan bukan dengan darah dan daging, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, para pemerintah dan penguasanya, dan tentera roh iblis di udara. Walaupun kita tidak sepatutnya hidup dalam ketakutan, mengapa kita perlu sentiasa mengingati realiti kesusahan yang berlaku di sekeliling kita?